Kanam mite ho jouse, amasapen in abonun kajana salam kahin pe cheh e. Tulai thusoh boi toh kilhona kasei nom pen tah le kahin tilkhou nau nom pen le kangailut val jeh le kakhoto val jeh a kahin sei nom video ahi, hiche video hi hin mangcha a hin sei ding kahin. Kasei nom chu ahile, ibonchauva tua hi gimgenthei ithoh u ahin, amuna umlou ho jong lung in a hung theilou, ahilou in lou kihal a, imuna ding helou, ahilouleh camp a, relief camp a um a ahivanga lungmong tah a umlou ngen ihitauvin. Hiche hi eiho dinga lainat um tah le gentheina pen hitan tin na, Kuki nam mite a dinga gal athum veina jong hitan tin, hile jong genthei ithoh teng uleh hin Pathen ihabel uvin akimun, chutah le Pathen jong ichung uva afel poi ti jong akimun, mi ijat ithi uva, gimgenthei ithoh u vang uvin ihou Pathen u akitah jingin, aban le ithum u ahilouleh gal satna che ho jong tamtah akithopi mudoh le hetdoh in aumin, tun jong Pathen kou jing nalai utin, hol jing nalai utin Pathen, aban le ithi tokah uvin hiche peace ahilouleh hiche gamtum ahilouleh hiche a kona igalsat u ijo tokah uva ilunglhah dailou diuvin kahin temin, Jesu Christa tahsan a ikalson uva ahile imu teitei diu ahi. Ipi ihiu, ihilou chu, mipha mise chu isei talou diu. Like Israel people, amaho jong eiho tobang bang ahiuvin, Pathen in mi khat mi ni kitahna jeh le, ahilouleh anam pumpi uva atao jeh uva asan ahi. Nachonphai nachonse ti mana asang poi na Pathen in. Hima banga chu tunia kahin sei nom chu hile, Gideon and 300 men na. Kasim laitah jong ahin, eitongkha mama jingin na, aban le eitongkha in chu, mangcha a amaho hi Pu Gideon Old Testament a um, hiche ama mangcha a, ama thusim, ama history mangcha a kanam mite galhang ho katilkhou nom e. Galsat ho. Gideons and 300 selfie lang ahi jeh ahin, front lang ahi jeh ahin, akimu chen thei poi, phatah in neive uvin lang. Chea hi Gideon ho hin galmanchah achoi pouve. Meisel toh twithol na, twithol. Chuseh seh ahi, gal asat uva. Chulai Meitei te sanga tamjo, ahilouleh Manipur mite sanga tamjo gal asat u hi, chea jo hi ipi jeh inem, Pathen akhatna akoi a, idols na. Hiche ahou, apa in jong ahou, hiche lim semthu jong chu aphuhlhuh a Pathen, hiche thing lim semthu chu ahal a Pathen maicham semna bongchal joh Pathen kilheina anei, hiche chu eihon jong ibol diu ahi. Ipi ham ibongchal, ilim semthu, isung uva ineh ichah phalou u, ilunggel phalou u, Pathen houlou te toh ikibah nau, hiche chu ipeilhah uva, gamtum imu tokah uva hi, thengtah le, lungthim thengtah le, hinkho thengtah a gal isat diu, like Gideon na, gal isat diu, chuteng le Pathen in galjona eipeh diu, kinem a isat diu, ikha ipeh diu ahi. Gideon ho jong chu Pathen lungset in eiho hi amaho toh, amaho dinmun toh chu ibang naipouve. Gideon ho hi kiselna lai u ahi, leiko sunga, leiko akilei uva, chulai tah Israel te hi kiselna lai u ahi e. Ajeh chu, agalmite kichat ma, Gideon hi mi tamtah kisel jongle ama hi hungdoh a, hangsan tah a, aneh achah ding ahung kihol ahi. Ama seh seh chu Pathen in amu jeh a chu hitobang mihem chu amanchah ahi. Tuni hin ipu Gideon bangin Pathen koma patepna jong inei diu ahi. Ipi a ipatep diu ham, nalungthim a um jousen patep in. Aman jong Pathen nivei lang apatep ahi. Ajeh chu Pathen in chen, mi, gollhang, thahat, galhang ati na. Chen, tia Israel te asat dia asol ahi. Chua chu, Gideon in proof na dinga chu Pathen a challenge in, ahilou le Pathen koma sign athum in, Pathen in ape. Eiho jong, ilungthim phalou, ineh ichah phalou, ilung deidei a ichon u nopsahna tamtah ho chu ipeilhah diu. Pathen deilam pa chu ihol diu ahi. Chua hi mi 300 toh Gideon seh seh in chi, nam galmi te, nation ijat ham kitho u ahi, thum lang li lang ham kitho uva, Israel te hung suhgam u ahi in, aneh achah u jouse jong asuhgam u, aphailei ho jong asuhset u, a in alou ho jong ahal u. Like us, na, ahivanga eiho sanga amaho genthei dehset nalai thusim ahi. Hijeh a chu, chi Gideon Pathen chu tunia jong eiho Pathen ahin, chu, tahsan utin, hangsan utin, chutah le Pathen koma maicham sem u hite. Ipi maicham ham, ihinkho ma hi maicham a ilhan diu ahi na, Pathen koma. And we have to challenge God in this time, this situation. We have to challenge God, the true, the living God that we have. Na, amin maimai a Pathen chu ihet lou diu, chuteng le chun Pathen koi ham ti chu ihet chen diu ahi. Eima tah in. Hijeh a chu, hiche simsen lou, twi panga nel dijat hiche galmi te chu Pathen in atoh a, chi Gideon le pasal galhang 300 hi aho uva, pengkul amut uva, meisel akidat uva, twi bottle na, chi twi thol chu avoh keh u, twi pai na, twi pai chu avoh keh uva, Pakai ding le Gideon ding ati ahi. Tua eihon ipi ti diu ham, Pakai ding le Kukite ding. That is, chuchu eiho lhangsapna ding ahi na. Chua chu, lunglha pou tin, katahsan e. Katao jing e keiho jong na, katahsan uve imu diu. Ahinge, galjona dinga chu sacrifice ngai ahi na. Galjona di sacrifice ngai ahi. Mi tamtah jong tamtah unau numei jong pasal jong aumlou jong aum tan, chi galjona dinga hi akipatna ahi. Ichan u ahi na. Achu sacrifice lou a chu gal ijo theilou diu, fight, sacrifice ahin, chutah le Pathen koma kilhan pum le hinkho eiho dinga hitobang situation phat hi eiho dinga lhagao lang kikhelna a jong imanchah diu, tahsa langa jong gal isah diu ahi. Chuchu eiho a ding ahin, ale, katahsan e, inam u hi neo lhom tia, lungneosah lou diu, isei lou diu, ihou Pathen hi ivet diu, ihou Pathen hi isun diu, Pathen tia na. Hingjing Pathen, Bible Pathen, thuhing Pathen, chi ihou diu ahi. Meitei ten adu ada, ada, adi, ti jongle, mihemte lungkhel thei le plan jouse suse thei Pathen, ase ahai thei Pathen inei uvin, milim semthu ahipon, hingjing ahi. Chutah le, apha ase, ijakai hekhen ama ahin, hijeh a chu, ima jouse Pathen sung puma ikalson diu, ikhaipe diu. Not only tahchapa tia imo umlou diu. Tahchapa, Kuki chapa, Pathen chapa, Pathen hing chapa, ikiti diu na. Chanu. Aban le kasei nom chu, Pathen thilbol theina tamtah imu uvin, kaja in kahe in, frontline a ding ho, Pathen itobanga umpi am, ti ho jong chu, Bijang langa kon jong kaja in, hoilang lang ham kajatna adim in, Pathen kathangvah e. Abunet pet uva, bomb hung kikap ham, aumkhom pet a kom lah a, bomb hung kikap a kom uva chu apoh lou jong aum in, agal langa chu aphailei lah a chu ahile, phailei ham hoilai ham a chu ho chu apoh jin, amaho koma hung chu ho chu apoh ji poi ti jong kaja in, Pathen kathangvah e. Hiche hi ihou Pathen u ahi, hing jing jing ahi, ti vetsahna ahi. Chule, kasei nom be chu ahile, ithi u jongle vangam ilhun theina diu, ihin u jongle galjona puma, kinepna puma, lhagao lama hinna inei theina diu. Hijeh a chu hiche kisuhdihna eima le, neh le chah phalou, lunggel phalou, kampao phalou, hinkho phalou, iman uva kona jong, i kikhel na uva, lungthim i khel uva, lunggel le chondan i khel uva, hangsan tah a Pakai ding le Kuki dinga i kipehdoh diu ahi. Chuteng le Pakai masat sah teng le eiho kithi jong le i sohchat diu ahi. Na. Ajeh chu Pakai Jesu toh cross a kikhen beh jeh lama pa ho. Iti em, apetpet na. Full surrender hi chu, ahet het na, full surrender abol chu, wholeheartedly a. Full surrender abol hi chu, ahinkho chu. Kisihna chu, 100% a kisih, le Pakai Jesu akisan hi chu. Chijeh a chu huhhinga um dinga Pakai Jesun asei. Chutabang banga chu i thi ding hihen lang, i gal jo ding hijongle Christa nung i jui uva, ama toh i thi khom diu, i hin khom diu ahi, ti chu kahin seidoh nom ahin. Nabonchauvin hingjing Pathen in na umpi jing uhen lang, na lamkai uhen lang, galjona le thahatna Pathen in nangho a konin nahin pe uhen, nahin mangcha uhen, nahin musah uhen, nangho a konin hung kimu hen. Tah chapa, ka nam mite, Kuki chapa, Pathen hing chapa ihiuvin, ka kinemin, ka tahsanin, hin hangsan jing ute. God bless you all and protect you from all evil.